Moni Amalawi, amuna ndakazi, wankulu ndi wang'ono, kwina kulikonse kumene muli lero lachitatu pa 11 September 2024. Ine ndithwere nyenye Mr. Game Changer chikuni cha ushi. Remember, sindi maopa, sindi ngatutumushidwe, ndipo sindi matutumuka. Muuzane kuti ine sindi makuopania. Komanso mujiwe kuti ine ngati mutoro Mr. Game Changer, I'm more than ready to die. Chifukwa cha Amalawi amene voice yao singamveke. Amalawi amene amafunidwa cholinga choti akangwaika anthu pa mpando, akakuika nikuchipani kwanuko, kaya ndikuboma kwanuko, kenako muzi agenda myala, muzi watukwana, muzi asaukitsa, muzi akwejera zinthu, muzi atenga ngati chitsiru zanu. Ine ngati Mr. Game Changer ndidzayankhulira Malawi ovutika, ndidzayankhulira Malawi amene sangamveke ku dziko lino la Malawi. I'm here as a freedom fighter kugwira ntchito ya Malawi amene sangathe kuigwira ntchito imene. Nimafuna ndiyambe mawu onena kuti ineyo sindi maopa, and I'm more than ready to die for the sake of poor Malawians. And gakale patavuta mtundu wanchi, ineyo I sacrifice my life, I sacrifice my blood for the sake of poor Malawians. And ndirirede kumwalira, ndirirede kumangidwa, ndirirede kupangidwa china chilichonse koma ndizayankhula choonadi. Remember, sindi makuopani. Ndinu a president Lazarus Chakwera, sindi makuopani. Muli ndi mabiliyoni mwaba, muli ndi china chilichonse chokwenerezani, sindi makuopani. Mumagona pa chitetezo, mumafungetiridwa ndi chitetezo cha dziko, asitikali pena paliponse, mumagona malo ajaonena kuti aliyense atati waona sangafune atadzukapo. Ineyo ngati Game Changer sindi makuopani. Oh, what I know is that imfa ikamabwera imasiya asitikaliwo, imasiya akazi anu pambali, ndikukakutenganinu pam ulendo kumanda. Asitikali amene amakuteteza naja mphamvu zimatha, mphamvu zimene amasala nazo ndizokunyamulani m'manja mwawo kapena m'mapewa mwawo, ulendo nanu kumudzi kwanu. Chimenecho ndi chimene ndimachidziwa. Kaya ndiwe nduna, kaya ndiwe vice president, ndisanapitirire ndimuuze Michael Ushi kuti maulendo ako amene kuyenda ukuwononganso chuma cha dziko lino. Vice president wanje osakhala mu office yako chikhalireni pa vice president. Chilima amakhala mu office yake, Chilima sitimamva kuyenda. Chilima palibe kumumva kuti lero ali ukumawa, ali ukumawa. Uwasiya Malawi agwire ntchito ma office mumasuka, uwasiya Amalawi atakasuke agwire ntchito. Osamanamiza Amalawi kuti mukugwira ntchito cholinga mufuna kuti chaka chimozichi mukamachoka mukhale muli ndi mabiliyoni, mukamachoka mukhale mwaononga. Chifukwa ulendo wanu otu kuononga ndalama Mr. Ushi. So ndimafuna ndingokuchenjezani kuti osatipushisa kuti tizilimbana ndi Chakwera yekha. Chakwera waononga kale, Chakwera sogolo lake akuliona kuti ndilolephera, Chakwera kuona yekha kuti Amalawi sakumufuna. Inu Ushi mujiwe kunena kuti Amalawi tikukuonani kuti maulendo anu anyanya, mupite mukakhale mu office, mukuyendera chuma cha boma, mafuelo aboma, allowance every day. Anthu amene mukuyenda nawo achitetezo, kandi achipani, kandi achani, allowance every day. We are tired now. Kumayang'anira za uchitsiru. Ntchito inayo asire ni ma-PS agwire, ntchito inayo asire na inake kumene kwa kupasa ni report agwire, kwenda ende kwanu kukutiteraso drama. Amalawi samangana diai, akwenda kunja koka, muno Malawi ulendo ina luonse wa president ngakale vice president, ama unonga mamilion. Kaya munipesesa kaya. Anyway, kumene ni mapita si kumeneku, nangofuna kuti ndiwauze, ndiwatira mphepo pang'ono, kuti ife ngati Amalawi oshindikira, anyamata organiza bo, ngakale kuti skulu yathu mumayiweramira pansi kuti ndiyochepa, koma ife timadzionera zinthu zipatali. And all what we know, ndikunena kuti amene makavota samakaonesa degree, samakaonesa diploma, samakachulidwa kuti doctor pa ballot box, pa ballot paper, akangolemba apo kuti chonganapa, pa amene atakachonga munthu wa standard 1, munthu wasaphunzira ka wamisana kandi 1 to 1,
azakwera kapo akachonga ngati pomwepo awonso akachonga chipepa necho mwecho pepala yake siyana kuti awa ndosauka awa ndolemera awa ndophunzira awa ndosaphunzira chimenecho muchidziwe. Ndabwera pano kuti ndikuchenjezeni, ndimaliza ndikuchenjeza boma la kupha, boma la nkhanza, boma loyipa, boma la MCP pamodzi ndi Chakwera. Remember, sinimakuopa nineya ndipo ndimafuna ndikuwuza ndikunena kuno zonse zimene mukupanga mogwirizana ndi NRB komanso Malawi Electoral Commission zofuna kubera zisankho zimene zikuberazi, ife ndikusaphunzira kwathu kutazipeza tikuzidziwa, ndipo anthu onse amene mukuatuma ndalama zimene zikumatuluka tikuzidziwa, tikuyikani pa mbalambanda mufune musafune. Ndimafuna ntero kuna kuti Malawi mundilole ndiyambe ndikuchenjeza zipani za opposition. This is time now for all opposition parties to stand up kuti mumenye nkhondo yopulumutsa dziko lino la Malawi. Remember, ma degree, ma diploma, chuma chanu choka pachoka sichingadzuke kumenya nkhondo. Zikufunika manpower kunena kuti tilimozi tithandize kuwombola dziko lino la Malawi. Game changer lero ukubwera moyambirira ndi opposition bwanji. Opposition ikugona kamnimveseza kaya. Opposition osamango titenga ife oyankhula kumakhala ngati zitsiru zanu ya kumbaliko kumatitenga ngati ife zitsiru, kumatitenga ngati ife anthu osaphunzira, kumatitenga ngati ife anthu opanda nzeru. Anthu kumakauza mabwana awo kuti amene aja bwana osawerengere iye, amene aja ndi opanda nzeru, amene aja ngosaphunzira, amene aja ndi opempha. Nonse amene mumaganiza mwa mtundu umene usimunafikepo zidziwa ndale. Because with my little experience, one thing I know, politics is a game of numbers, and that number si kutengera kuti uyu ndophunzira uyu ndosaphunzira, uyu ali ndi chuma uyu alibe chuma. Wina aliyense Malawi amayeneka kuti akavote, wina aliyense kuti alowe mboma samalowa mboma ndiawo chifukwa kuti amadziwa kumuuza president mabodza, samalowa mboma chifukwa chaja amadziwa kupangira nzawo madamage, samalowa ndi aja chifukwa amadziwa kuyankhulira nzawo mabodza, ali ndi chiphaso chokhomerera zinzawo. Politics is a game of numbers, and that number including poor people, anthu osaphunzira, anthu onse opanda mayina kudziko amakayima panjeno kukavota. Ndimafuna ndikuwuzeni, don't ever make any single mistake kumunyoza munthu ovutika, kumusiya munthu amene chifukwa choti mwanumo mukuziona kuti muli anthu onzeru koma nzeru zanuzo pa ground palibe chimene mukupanga. Kamnimvesesa kaya, kuli anthu anzeru ndiyankhula ku DPP. Ku DPP kuli ma MP anzeru kopsa, ma MP okonda dziko lawo, ma MP okonda ma constituency awo, okuti ngakhale DPP lero itachosa itawakhomerera kuti sakayimira chipanicho akayima independent akawina ndipo sangalepere. Why? Anthu akwawo kwama mukonda, anthu akwawo kwama wathandiza, ni munthu okonda dziko lake. Pamene ena aziphazenawa amene akukhomerera ma MP anzawowa, amene akukhomerera anthu anzawowa, alibe ngakhale murawo pa ground, ndipo sangadzawine ku maconstituency awo. Ena ndi othawa ma constituency mbalo zongoyang'ana kuti pafunda ndipati ngaticholo khola ndilowe cholinga tenda kuti ndizapezanso mpando wa MP. Zitsiru za wanthu. Ndikuyankhula zimenezi chifukwa chakunena kuti mudziwe inu a Democratic Progressive Party, maka inu ma regional governor mukupanga zinthu za uchitsiru kwambiri. Mukumalandira ndalama kuchokera kwa mashadoku, mashado ena wefe tikuwadziwa atumidwa ndi MCP, mashado ena wefe tikuwadziwa anapasidwa ma business ndi MCP, mashado ena tikuwadziwa akumakhala ma meeting usiku yachina nankhumwa, koma chifukwa kupasa ndi ndalama zimene MCP yaba ndikukawapasa mkukupasa ndi ma governors mwayamba kumaononga. Tikunena pano ma constituency ena makaso panowa sikunachitika bezi sankho zakunena kuti nokoni governor ndi uti sopano, governors ndi uti sopano, youth governor ndi uti sopano, constituency committee ndi uti sopano. Sizinachitike fano ndi wina wapasidwa ndalama nda governor akale onongaja okuphaja munthu oyipa mtima uja cholinga choti asachokepo pampano. Chimodzimodzi anthu ake alipo amene wawo angakhale ku NGC alipo anthu opondereza otsa ziphazi. Mukumenya game ngati sitikupita kuzisankho, mukumenya game ngati kuti inuyo nga nzeru, inuyo mukumenya game ngati mwafikapo
mpando mwaukhala yes ku convention kwa mkumenya nkhondo ngati mwavala mpando sopano wa boma. Ndimafuna ndikuwuzeni nkhondo ya mtundu umene yozimva kuti inu ndinu mwafikapo ndinu dolo izipwetekeza dziko lino la Malawi. Kamnimvesesa kaya Amalawi akufuna munthu wina aliyense azichepese. Uli ni ndalama uzichepese, umaomberedwa mmanja uzichepese, uli ni maphunziro uzichepese. Gemu imene ikubwera isiza akavote si maphunziro ako ayi. Gemu imene ikubwera akavote ndi Amalawi potengera ndi mavuto amene akukumana nawo. Ndimafuna ndikuwuzeni ena anu ngakhale mukuti mfemfemfemfem mamizimu, ena anu ngakhale mmathamangira kuipisa azinzanu, ena anu ngakhale mmathamangira kusamvera azinzanu ati ndi osaphunzira iya isira nkiyanga iya amene ajiyandiyana. Ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti no inuyo kuti muzalowe mboma zikutengera uja osaphunzira uja akakuvotereni, zikutengera uja amene alibe china chilichonse akuya azibalobalo zachiteze uja akakuvotereni, zikutengera aja amene simmayankha mafoni anu aja amafoni awo aja akakuvotereni inuyo. Musiye chikhalidwe chanu chondunkhachi. Amalawi azikumanani zoopsa zofuna kuti muziwe zimene zikuchitika zomazitenga ngati anthu anzeru. Kamnimvesesa kaya game changer lero chazandiyani tikufuna ife tisinthe manyaka matuvi amene ali mbomawo. Lero lino ena amene amaziona ngati afikapo, ena amene amazitenga ngati madolo sindimadziwa kuti mumazitenga ngati mwina mwache chipani mwina cha DPP ndi chakwanu. Amalawi ndimafuna ndikuwuzeni ndinachita kupanga chisankho chonena kuti ine ndizakhala political activist and ndizakhala pano kuyankhulira dziko la Malawi. Ndikanafuna kukhala member ngakhale wa DPP, ine ndinayamba DPP munthawi ya Leti Bingu wa Mutharika ndi chipani chawo cha United Party, and wina aliyense amene tinayamba nthawi imeneyo nitakumuchula pambali pakuti ena anamwalira nitakuwachula pano. So ngati kuli kunena kuti no mwina munthu amene atakwenda kuno ife tinayamba nawo mene chipani cha DPP chimayambika after Professor Bingu wa Mutharika kuchoka ku Mozambiki ndi kudzayankhula kunena kuti ine sopano potengera ndi kukhomereredwa kwangaku, potengera ndi ziphazi zimene zandizungulirazi, potengera ndi ma advisors oyipawa, potengera ndi anthu onamawa ndayima pandekha. Tinali pomwepo ifeyo sife ana kuti tingauze zopusa ya. Let me tell you kunena kuti makani nthawi zambiri amakamugwesera munthu kupompo, maphunziro nthawi zambiri ngati suna atenge bwino amakupanga iwe ngati ozungulira munthu andi ziganizo zako nthawi zambiri zimakhaso zopepera. Kamnimvesesa kaya ine ndi Mr. Game Changer chikondi chausi tithokoze chifukwa choti tili ni mtsogoleri, muli ni mtsogoleri ku Democratic Progressive Party odekha komanso azindikira koma musamamugwiritsa ntchito mwauchitsiru, right? Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party President, munthu odekha osalongola opanda nkhondo, munthu okonda democracy, munthu amene amangofunira dziko lino zabwino koma amene mumakhala ndi maganizo oyipa kwambiri ndinu anthu amene mumamuzungulira president amene mukumuuza pakana panopo zoyipa. Iyayi aja iyayi bwana amene ndosazindikira, aja iyayi bwana sanga kuthandize, aja iyayi bwana saziwa chizungu. Who are you? Chizungu chikayima kuma ballot box, chizungu chikavota. Usamawa ononge bwana, usamali ononge dziko Amalawi tifuna kupulumuka. Ndipo kuyambira lero ndiwauze ma regional governors onse kuti musiye kulandira ndalama kuchokera kwa mashadow MP, musiye kumvera za uchitsiru. Ma constituency mwanthu akufuna jisankho asankhe azisogoleri ma governors amene akufuna. Kamnimvesesa kaya ndipo osapanga mistake kumabwera ndi ma MP anu mashadow anu nthumba kuti constituency ikuiba wakuti ndizija wina analuza nazo councilor kumango chizija famu nabwera ndi wanu amene mumamfuna iyayi koma amene ndiwe watu uyu siti kumfuna maboza mkwerekete pakana mkanakatenga munthu amene kudera kuja sakumfuna. That behavior, stop it from today. Ine ndi Mr. Game Changer chikondi chausi. Remember sindimaopa china chilichonse, sindimapembeza fano ineya, ndipo sindizagwadira zopusa ineya. Tikumva kupweteka ndife. Kamnimvesesa ife tikuyima kuyankhula kutsutsula boma lonyasani and timasakidwa every day and night. Inu muli mmahotelamu, inu muli malojimu, mukuendeleza magalimoto zanu zodula, mukudya swai muli amene ndiye tear down ngati kuphedwa ife tizadye bwino. Mafana ndikuwuzeni kumwamba kuja kuli Mulungu. Ndimafuna ntero kunena kuti ngati ena simuziwa, let me take you to the scripture. The Bible says to the book of Esther chapter number 3 verse number 1 down. Bible likunena kuti Haman anakonza
chiwembu kumukonzera Mordekai. Nimafuna muimvesa senkani. Mordekai amaoneka ngati opanda nzeru, Mordekai amaoneka ngati opanda maphunziro, Mordekai amaoneka ngati Yesu angapite patali, Mordekai amaoneka m'maso mwa Ahasuero ngati chitsiru chifukwa cha Hamani amene anamuzungulira Ahasuero mfumu, andi amayankhula zoyipisa anthu ena cholinga choti kuti iwo akhale pa mpando, akhale pamwamba, apitirire kumalamula ndi Ahasuero mfumu, nkumayipisa anthu ena, andi zinafika pompangira chiwembu Mordekai. Tamveserani, chimozi chimene sanachiziwe, Mordekai anali ndi history ya ufumu wa Ahasuero. Mordekai anapanga zinthu makolo ache zokhuza ufumu wa Ahasuero. Hamani sanaziwe. Ndimafuna ndikuwuzeni, muli ndi maphunziro yes, muli ndi maudindo yes, mwayandikana ndi president yes, koma mudziwe zina zimene ndi zazikulu zimene zikuchitika ku dziko lino, ziwembu zimene zikuchitika ku dziko lino simungazidziwe ngati simuzichepesa. Amene timadziwa ndife game changer, amene amadziwa ndi achina Boni Kalindo, amene amadziwa ndi achina Bakiri Mnyamata wa Bakiri News TV, amene amadziwa ndi achina Ntanyiwa, amene amadziwa ndi achina Comrade Salo, anyamata osiyana amene timati tikayenda amalawa amatikhulupirira, ngakhala kugwira ntchito kumpanda konko ali ku State House komweko amatiuza ngakhala takhala kuti anyamuka kupita ku America kandi kuti ndi president yo kuti anyamata aliuza ndi ziko lichenjere kukuchitika zakuti sanga kuuza ni inuyo ya mwina mumazitenga ngati mwafikapo sukulu itakukuuza ni zinsisi sukulu simamuuza munthu zinsisi, ama uzidwa zinsisi ni munthu odekha kwathu kuli bwambi amati kuona maso ankhono nkudekha achimwene ndale zanu zimene mupangasi mutipwetekesa mziko lino. Munimvesesa kaya Bible likunena kuti ku buku la Mateyu chapter number 2 akunena kuti Yesu pamene anabadwa Bethlehem wa Yudea, amene anamuona si anduna Herod, no, si Herod, no, si intelligence Herod, no, amene anayamba kudziwa kuti kwabadwa mpulumutsi Yesu anali anthu osaphunzira, anthu opanda chuma, anthu osauka, amene mumadziwira m'busa oweta ng'ombe mene amaonekera, ndi amene anayamba kudziwa kunena kuti kwabadwa mpulumutsi Yesu, ndi amene analandira chinsinsi. Muchenjere pakupanga underrate anthu amene akuyankhula chilungamo ku dziko la Malawi, muchenjere pakupanga underrate ndi kupanga chipongwe anthu amene ali ndi kuthekera koyima ndi kupanga zinthu pa ground zooneka ndi maso, because amene anadziwa kuti mpulumutsi Yesu abadwa anali abusa ang'ombe. Chinthu china Mulungu anazipanga zinthuzi sanakuuze inu amene mwayandikira a president, sanakuuze inu amene mumadya ndi a secretary general, amene mumadya kandi ndani kandi ma vice president, sanakuuze inu kuti Yesu abadwa. Mulungu anakawauza anthu ena ochokera kutali. Bible sinalembe dziko lake ikuti anzeru akummawa kuti kwabadwa mpulumutsi Yesu, ndipo anayenda kupita kumene anabadwa Yesu ku Bethlehem wa Yudea na amafunsira. Herode anadabwa akuuzidwa kunena kuti no, ali kuti amene anabadwa mfumu ya Yuda, pakuti tinaona nyenyezi yache kummawa ndipo ife tabwera kudzamulambira iye. Mafuna ndikuuzeni, amene atakumuuza president chilungamo ndi anthu amene sanamuyandikire. Amene atakumuuza president chilungamo ndi anthu amene si angakhalenso amaphunziro, si anthu oyenera ngati opusa m'maso mwanu, anthu amene mwakhala mukuwakhomera pansi pa maso mwanu. Bible likunena kuti Herode anatotomboka namanena kuti mufuna mutanthauza chani? Ali kuti amene anabadwa mfumu ya Yuda, pakuti tinaona nyenyezi yake kummawa ndipo tabwera kudzamulambira iye. Herode analodabwa namanena kuti pitani mukamulambire, mukabwera muduse mamuno kuti nanenso ndikamulambirenso, koma nali ndi maganizo oyipa. Ndimafuna ndikusimikizireni kunena kuti ndale za dziko lapansi ni ndale zimene sizikhalanso kuti no mulingalire mene mumalingirirapo. Tagwirisa ntchito zisiru zimene mwakhala mukuzitukwa nazo. Amalawi nthawi ino imene tikuyembekeza kulowaso mbomba kuwombola dziko la Malawi, ifeyo ngati activist titakuyankhula chilungamo kuti tifuna tilowe mboma, tifuna tikoze ziko, tifuna tise nyasi nonse amene mukunena kuti no tatopa osamasekerera zoyipa iya. Hai kuli akuti ndikayankhula amene ajawo ndiye kuti kuchipani kundikhala ndani, ndikayankhula amene aja andichosa pampando wa chipani, ndikayankhula amene aja akayankhula mabosa kwa bwana. Iwo ni ndani? Amazitenga ngati ndani? Alibenso ngakhala anthu amene pa ground.
itanisani sonkano go bukukani kaso. Kaya munimvesesa kaya. Nimafuna ndikuchenjezeni inu a DPP. Mudziwa chisisi chimodzi kunena kuti no Mulungu ali kumbali yanu. Your Excellency Professor Peter Wamtarika, bwana mudziwe kuti Mulungu ali pa inu. Amalawi ali pa inu. Ndili chiyembekezo cha Malawi. China chilichonse chimene anthu amene akuzungulira nakukuwuzani muchisamale. Mwaona kuti pa ground pakupanga chani? Papa anthu ena ntchito zawo ngokhala mu office, ndale sikukhala mu office, ndale ndi pa ground. Ndale sikumangopita kumapeza njira zomunamizira bwana iya kuti azikuona ngati mukugwira ntchito. Come pa ground. Ife ndikuyenda chaucheupa tamenyedwapo, takhapidwapo, taomberedwapo, Mulungu akutisunga tili moyo. Inu ya mukuyenda namumangopitirabe kumangomba. Amalawi anzanga, amuna ndi akadzi kwina kulikonse kumene muli, ndimafuna ndichilangize chipani cha DPP kunena kuti panopa mukonze ma constituency muja anthu akudandaula. Ineyo ngati munthu nzika ya dziko ndili ndi kwathu kumene ndiku Luchenza, imene mbali imene mayi anga akuchokera, kumene ineyo ndachokera ndi Khonjeni Mangunda constituency. Bambo anga ali Goliath constituency. Ndine mwana weni amene ndikuchokera ma constituency awiri amenewa. Koma ifanye ndi voti umavota mbali imodzi, ndikavota mbali imodzi ya ma constituency awiriwa. Ndimafuna ndiyankhule kunena kuti no ndipereke chitsanzo kuti paka na lero kulibe usogoleri. Right? Sikunasankhidwe usogoleri. And zimene sizikungochitika wina sanga bwera pano yayi akudama mwakunwa kuti abwera tikokane tipite ku constituency ko. Tifanira kuti amene akupangisa ndi munthu wina wamkulu kulicho niko. Tifanira kuti walandira and amene akupangisa ndi shadow wina kumeneko amene akugwira ntchito ndi MCP ndamanguma. And zimene zikuchitika ma constituency ambiri. Ino ali John mkumapita ndi anthu kumene kuchako iyayi ndikufuna uyu. Iye MP wachali komweko kale iye tikufuna uyu. MP ali ku parliament akumenyera ufulu dziko, akukana mabiro nyasa, akulimbana ndi democracy kuti ikhazikike. Wina akati governor, kani regional governor, kani governors akumapita mu constituency kupatolera zindalama zathu kuna kuti muzavotera kumusiya munthu amene akulimbana ndi kuteteza chipani. You are very stupid. Kaya munimvesesa kaya. Kaya munimvesesa kaya. Masana kapena mawa achakwera mundikonzekere. Ine sindi kupanga za chibwana ya. Ine sindi kufa lero Mulungu wandipasa zaka zochuluka zoti nimenyere nkhondo dziko lino la Malawi. Achibwendo mundikonzekere, ankaka mundikonzekere, inu achichola mundikonzekere, inu azikhale mundikonzekere. Dziko la Malawi sitima ngayende yopanda chitetezo ngati mene zilipo. Dziko la Malawi sitinga makhale anthu omadandaula every day, yet you are still there eating our taxpayers. No, we can't accept that. Remember, Malawi walero si Malawi wama 1980s kapena 1990s. No, we are different. And if you, I don't know what can I said and how to put it kuti impeccable. Nimafuna kuuze ndibwera ndi audio yana. Ine sindi kupanga nawo za chibwana ya. Amalawi ziwana kunena kuti no ine ngati game changer ndifuna ndichilangize chipani cha DPP kunena kuti chonde Amalawi akuti tagwirizanani. Inu a DPP tikudziwa muli ni maplana izo ife sisatikuze tagwirizanani a DPP ngati chipani chachikulu a 4D UDF UTM Amalawi tu akutero ngani yatha tizipita kuzisango tikatenge mpando uja ngani yatha. Koma pa ground osapanga mistake yomati nyoza ifewe, osamapanga mistake yoma nyoza kumatenga ngati Chitsiru achina Boni Kali, osamapanga mistake yoma atenga ngati Chitsiru achina Bakiri Muluzi TV, osamapanga Chitsiru omanyoza Limpopo FM ngati Chitsiru, osamapanga mistake yoma nyoza ma activist iye amanja ndosa punjira saizi okukamba bwino chizungu iye amanja libe ndalama apangira kusauka. Ife ndikana kala kudawa kutifuna kutesa umphawi watu lero titalandira kale ndalama chipwede koma tikukonda dziko la Malawi osamapanga Chitsiru ngati umene oye. Ambuya kudaliseni.